Merhabalar sevgili yay ve yükselen burcu yay, ay ve steryum yaylarda dinleyebilir arkadaşlar. Kartlar önünde. Hoş geldin sevgili yay burcu. Umarım sağlığın, sıhhatin, keyfin yerindedir. Bakalım 2025 Eylül ayında seni neler bekliyor sevgili yay burcu. Enerjilere bakalım. İlk kartımızı aldık. Arkadaşlar direkt kupa onlusuyla başladık. Aile konularını anlatıyor sevgili yay burcu. Bakalım ikinci kart nedir? Kupa altılısı. Aileyle ilgili geçmiş meseleler, geçmiş sorunlar. Kartların tamamını açalım ve bu şekilde asıl yorumumuzu görelim derken kule kartı. Bakalım arkadaşlar, açalım. İşte doğru ve temiz enerji böyle bir şey arkadaşlar. Azize, kupa beşlisi. Ailede çok önemli değişimler, dönüşümler olacak sevgili yay burcu. Yani burada artık bir şeyler bitiyor. Geçmiş konular, karmik durumlar. Kartların tamamını açalım. Önce dikkat etmen gereken şeyleri anlatacağım. Kupa altılısı. Şu ana kadar kupa serisi en çok sende çıktı diyebilirim yani. Kupaların neredeyse bütün serisi geldi arkadaşlar. Kader çarkı aralardan alıyorum şu an. Para altılısı. Kalbinin sesini kesinlikle dinle bak Azize. İç sesin seni asla yanıltmayacak. Bu ay kalbinin sesini kesinlikle dinle. Sana asıl bereketin kapısını bu açacak. Şeytan, kule, kılıç altılısı. Bir gidiyor yaylar, araba kartı. Şimdi arkadaşlar tek tek anlatacağım. Denge. Şöyle karıştıralım, alttan alalım yine. Mahkeme. Bir tane daha alttan almak istiyorum. Güzel kapattık. Ama bir tane daha alacağım. Şu sıçradı. Şunu alalım. İmparator. Tamam. Şimdi sevgili yay burcu. Tamam. Güzel. Tamam. Altına bakalım. Onu gördüm. Altına bakalım. Kılıç dokuzusu. Şimdi sevgili yay burcu. Önce dikkat etmen gereken şeylerden bahsedeceğim. Kartları böyle tek tek gözünüzün önünde açıp serdim. Önünüze serdim arkadaşlar. Şimdi sevgili yay burcu. Öncelikle ayın 9'una ve 10'una kadar birazcık stresli, birazcık gergin olabilirsin. Uykuda sorun olabilir. Hani böyle sabahlara kadar uyuyamayabilirsin. Baş bölgesiyle ilgili ağrılar olabilir. Yaptığın işten tat ve keyif alamayabilirsin. Özellikle ayın 9'una kadar 10'una kadar olan süreç arkadaşlar. Hani bir şey yaparsın, yarım bırakırsın. Of olmadı, içime sinmedi dersin. Şimdi öncelikle aileni ilgilendiren konular, bulunduğun yer, bulunduğun çevre, sana gerçekten hizmet etmeyen bir şeyler var. Yaptığın şeyden tam olarak zevk ve tat alamıyorsun. Psikolojik sağlık sorunları özellikle ayın 10'una kadar, 9'una kadar diyorum ama 10-12 olarak alın arkadaşlar. Hani her zaman derim ya +5, -5 olarak alın tarot enerji okumalarında. Ben öyle söylüyorum. Psikolojik olarak kendini kötü hissedebilirsin. Bazı kalp kırgınlıkları, aile içerisinde, aile bireyleriyle özellikle eril faktörler arkadaşlar. Baba, kardeş ya da başka konular olabilir. Akrabalardan biri olabilir. Aynı zamanda yakın çevre yani aile gibi gördüğün, aynı topluluğun içerisinde olduğun kişilerle ufak tefek zıtlaşmalar, kalp kırgınlıkları olabilir. Göz sağlığına dikkat et, kulak bölgesine dikkat et, ayak bölgesine birazcık dikkat et. Bazılarınızda arkadaşlar ellerde böyle ufak bir titreme olabilir ayın ilk yarısı. Bir şeylere gerçekten çok kızabilirsin ve gerçekten sinirlenebilirsin. Şimdi burada ev aile konuları ile ilgili bazı önemli gelişmeler olacak ve bu gelişmeler senin kariyerini çok etkileyecek. Yani arkadaşlar bakın burada kesinlikle bir gidiş var. Yani geçmişte yaşanılan pek çok şeyi sanki ayın ilk yarısına kadar, 15'ine 16'sına kadar tekrar bir gözden geçiriyorsun. Yaşanılması gereken yüzleşmeler yaşanılıyor. Seni geri planda tutan, arka plana iten, aşağıya çeken ne varsa buralarla ilgili artık bir bitiş var arkadaşlar. Bazılarınızda ev, mülk, alım gibi konular gündeminize gelebilir açıkçası. Bir gitmek var ya, bir taşınmak, bir gitmek, bir yer değiştirme var ama öncesinde bir tartışma, gerilim durumları var. Bunları doğru yönetmeye, özellikle oğlak etkili olanlar, bakın şeytan kartı, oğlak etkili olanlar, su etkili olan yaylar, balık, akrep, oğlak etkili, balık, akrep, yengeç etkili olanlar, oğlak etkili olanlar. Siz ekstra arkadaşlar bu gerginliği ve bu gerilimi yaşayabilirsiniz ve artık burada bir gitme kararı alacaksın diyebilirim. Bir şeyleri böyle birazcık artık kaldıramadığım bir noktaya gelmiş sevgili yay burcu. Şimdi burada onun dışında kariyerinle ilgili oldukça verimli bir süreç olacak senin için. Parasal anlamda bolluk, bereket, yaratıcılığının yüksek olması, çok daha keyifli, çok daha kendini
mutlu hissedebileceğin bir sürece adım atıyorsun. Fakat bazılarınız bunu yaparken çok zorlanıyorsunuz. Çünkü bir baskı halindesin. Özellikle bağımlılıkların, takıntıların, kuruntuların, kardeşler, çocuklar, aile, işte anne baba falan fistan, hani onları da bırakamam, şunlara da şunu yapayım gibi. Aynı zamanda senin ekstra farklı bağımlılıklarından bahsediyor Yay burcu. Bunları bitirmek için çok şanslı bir ay olacak senin için. Eğer hemen ayın başında, yani işte 3'ünde dinleyeceksin, 3 Eylül'de dinleyeceksin, belki 4-5'te dinleyeceksin. Nasıl bir bağımlılığın varsa bunları acilen bırak diyor. Çünkü seni bekleyen çok ferah bir gelecek var. Çünkü burada arkadaşlar artık kadersel olarak, bakın kader çarkı, mahkeme kartı, kadersel olarak bir şeyler değişiyor. Bakın kılıç altılısı, kupa sekizlisi, gidiyorsun. Seni tatmin etmeyen bir yerden gidiyorsun. Çünkü burada bak, yaratıcılığın o kadar çok yüksek ki. Fakat içinde bulunduğun durum, stres, etraftan etkilendiğin kötü durumlar senin tam olarak potansiyelini göstermene engel oluyor sevgili Yay burcu. Senin burada bazı girişimlerin olacak. Hatta ilk 2 hafta arkadaşlar, bir ortaklık, bir işbirliği, yeteneğini göstermek, kendini göstermek, potansiyelini ortaya çıkartma ile ilgili bazı girişimlerde bulunacaksın. Ve bu gerçekten seni lükse götürecek, gerçekten konfora götürecek, maddi manevi seni rahata erdirecek. Yani kariyerle ilgili bir sıkıntı almadım. Fakat burada bazılarınızda kariyerle ilgili uzun süredir devam eden, hani böyle bitmesi gereken bir süreç, kapanması gereken bir süreç, bir döngü. Kariyerinle ilgili değişim yapmak istiyorsun, bu ay olacak diyor. Kariyerini bitirmek, başka bir mesleğe geçmek istiyorsun, bu ay olacak diyor. Kariyerinle ilgili bir yenilik, bir değişim yapacaksın, bu ay olacak diyor. Fakat burada inanılmaz derecede bağımlılıklar var. Bazılarınız kendinize yapmanız gereken, bakın para altılısı. Ay o kadar çok akıyor ki şu an. Resmen tak her şeyi verdi kartlar. Kariyerinle ilgili işte yapman gereken harcamalar var. Ailene harcıyorsun, başkasına harcıyorsun gibi. Burada artık kendi merkezine gelip önceliğini kendine verip işte kendinle ilgili ihtiyacın mı var? Onları karşıla. Kariyerinle ilgili, kendinle ilgili yapman gereken şeyler mi var? Önce onları karşıla dediği bir durum var. İş değişikliği var. Statü değişikliği var. Konum değişikliği var. Burada kariyerle ilgili de önemli bir değişim durumu var ve ayın ilk yarısından sonra sevgili Yay burcu, aile, kariyer, aşk hayatı, ilişkiler, bakın duygusal hayatını ilgilendiren konular da seni hayal kırıklığına uğratan toksit bağlantılar ne varsa artık böyle tak suratına vurulacak gibi. Hatta hiç hak etmediğin sözler, hak etmediğin kelimeler bile duyabilirsin. Burada bir şeyler bitiyor, sona eriyor. Ve sonra sen özgürlüğe ulaşmaya başlıyorsun ve gidiyorsun. Bakar mısın? Kılıç altılısı ve araba kartı. Bazılarınız arkadaşlar bu Eylül ayında araç alma, araç değiştirme, araç satma gibi konular olabilir. Ve önümüzdeki 7 aylık süre içerisinde araç alma gibi konuları olan arkadaşlarım varsa Koç dönemine kadar, önümüzdeki Koç dönemine 2026'nın 4. ayına kadar bunu gerçekleştirebilirsiniz. Buradan bir gitmek var. Taşınmak, yer değiştirmek, işini değiştirmek. Artık diyorsun ki yani kontrolü ben ele alacağım. Çünkü bir şeylere dayanamıyorum diyorsun. Fakat etrafında bazı kıskançlıklar ve sana düşmanlık etmek isteyenler var. Bunlara karşı birazcık dikkat etmen lazım ve gücünü, enerjini gerçekten doğru kullanman lazım. Yani liderlik yapacaksın, hayatının kontrolünü Eylül ayında eline alacaksın ve keyif senin. Fakat bu negatif etkilerden etkilenmemeye çalış. Yapamazsın, edemezsin, değersizsin, öyle mi böyle mi, ay ne yapmış, ne giymiş, ne demiş falan fistan. Bunlar böyle birazcık sende sıkıntı oluşturabilir. Aynı zamanda burada yine... Şimdi bakın kupa onlusu, kupa altılısı, kupa beşlisi. Şimdi sen içsel olarak zaten pek çok şeyi biliyorsun. İçsel olarak zaten pek çok şeyi hissediyorsun. Fakat ciddi bir hayal kırıklığı var kupa beşlisi. Geçtiğimiz süreçlerde, hatta geçtiğimiz 5 yıldır 5 serisini gerçekten çok ağır bir şekilde yaşamış olabilirsin. Emek verdiğim, çalıştığım, ürettiğim, maddi manevi dibi gördüm ve hiçbir şekilde karşılığını alamadım dediğim bir durum var. Ve burada hatta şunu söyleyebilirsin. Yakın çevre, arkadaşların, iş arkadaşların, aile gibi gördüğün kişiler, hani bu kadar da nankörlük yapılmaz. Dediğim bir durum var yani. Hani ciddi bir hayal kırıklık var. Çünkü bazılarınız gerçekten manipüle ediliyorsunuz arkadaşlar. Bu etkiler çok baskın. Bunun dışında 2. hafta ve sonrası burada zaten sana bir adalet gelecek. Yani onuna kadar çok daha büyük bir risk var.
dikkatli ve tedbirli ilerletmeye çalış. Seni sinirlendirmelerine izin verme. Dikkatini dağıtmalarına izin verme. Çok güzel bir anlaşma, işbirlikleri, ortaklıklar, kendi yeteneğini gösterme. Sosyal medyadan olabilir, başka şeylerden olabilir. Güzel bir birliktelik, güzel bir ilişki. Özellikle 20'si civarına dikkat et. 16'sı civarına dikkat et. Bu tarihler ve sonrası hem çok güzel bir ilişkinin hayatına gelmesi var, hem de yapabileceğin güzel bir ortaklıklardan bahsediyor. Güzel bir işbirliğinden bahsediyor. İş anlaşmaları, evlilikler, ticaretle ilgili konular, sanatla ilgili konular, hedeflerine ilerlemeyle ilgili güzel noktalarda ya farklı bir yola gidiyorsun Yay burcu ya. O kadar keyifli ki, ama şurası çok sıkıntılı. O yüzden ayın ilk yarısı iyi idare etmeye çalış. Hani sanki bazılarınız değişmeyen kişileri, durumları değiştirmeye çalışıyorsunuz gibi. Ve bu sizin sağlığınızı da etkiliyor gibi Yay burcu. Ama günün sonunda kesinlikle şanslısın. Yani senin için süreç o kadar güzel ki, bak, kadersel olarak para akışları, yükseliş, terfi, ilerleme, değişme, yer değiştirme, ofis, iş, ev, keyfe gelme, oh be rahatladım deme. Şimdi arkadaşlar, kupa 9'u 9. ay. Aynı zamanda 10. ay. Bu 2 aylık süre içerisinde yayların hayatında ciddi bir değişim olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Şimdi aşkla ilgili eğer sıkıntılı ilişkin, bakın aynı enerji okuması. Aşkla ilgili eğer sıkıntılı bir ilişkin varsa, bu kişi su grubu olabilir, ateş grubu olabilir, çok küçük hava etkili biri olabilir, ama burç önemli değil arkadaşlar. Kişiler çünkü dönemsel olarak o burcun etkilerini de yansıtabilir ve diye göre burcumuz başka. Bazı insanlar, bazı kişiler burçlarını çok farklı bilebiliyor mesela. Ya da işte örneğin terazi burcudur ama çok ağır akrep etkisi vardır mesela. Stelyumu vardır, aslında akrep özelliğini çok taşıyordur gibi. Şimdi burada aşk hayatına ilgili gitmeyen bir ilişki varsa bunu artık ayın ilk yarısına kadar bitirebilirsiniz. Sıkıntılı ilişkisi olanlar ya da sıkıntılı evliliği olanlar, bakın kupa onlusuyla birlikte. Ayın ilk yarısı bunu bitirme kararı alabilirsiniz ve doğru aşk hayatınıza gelebilir. İlişki veya diğer türlü sıkıntılıysa arkadaşlar, ama sıkıntılı değilse, ufak tefek sıkıntılar varsa ayın ilk yarısına kadar ciddi bir yüzleşme, hatta tartışma yaşayabilirsiniz ve sonrasında olaylar tatlıya bağlanabilir. Ya aslında öyle değildi, şöyleydi, ya aslında böyleydi gibi. Ama bakıyorsun değişmiyorsa, hala işte kendisini olduğundan farklı gösteriyorsa, hala işte aslında manipülatörün kendisi olmasına rağmen seni öyleymiş gibi gösteriyorsa, narsist olmasına rağmen seni öyleymiş gibi gösteriyorsa, olduğundan çok farklıysa, ki arkadaşlar manipülatörler ve narsistler asla suçlarını kabul edemez ve gerçekten bunların tedavisi çok zordur. Hani günün sonunda sen kendini suçlu hissedersin, yani benim herhalde suçlu dersin. Eğer öyle bir şeyse, yani burada zaten burası bitiyor ve sen doğru ilişkiye gidiyorsun. Gerçek partnerine gidiyorsun. Hani ruh eşi diye söylüyoruz ya arkadaşlar. Oraya doğru gidiyorsun sevgili Yay burcu. Hatta bazılarınız bundan dolayı şehir, ülke bile değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir etkiden bahsetti. Şimdi destelerimizi şuraya bir koyalım. Rumi'ye bakalım. Rumi'den ne gelecek diyelim. Buraya kadar geldiysen, abone değilsen abone olmayı unutma. 100.000 abone olduğumuzda arkadaşlar çekiliş yapacağız biliyorsunuz. Bakalım sevgili Yay burcu. Ben böyle hediye açılımlar yapmayı çok seviyorum. Bana sürekli yorum yazan, sürekli destekleyen arkadaşlarıma zaman zaman jestler hep yapıyorum biliyorsunuz. Ama uzun süredir çekiliş yapmamıştım, yapacağım. Bakalım. Kadehlerin ası çok güzel. Aşk şarabıyla sarhoş oldum diyor. Burada gerçekten çok güzel ve keyifli bir nasip var sevgili Yay burcu. Kupa ikilisi, kadehlerin ikilisi, kupa ikilisi zaten burada da gelmişti. Doğru bir yere doğru gidiyorsun Yay burcu. Lütfen bu enerjileri çok dikkatli kullanmaya çalış. Bunlar genel yorumlar, genel enerji okumaları biliyorsunuz arkadaşlar. Ama hani nasıl adım attığımız, olayları nasıl değerlendirdiğimiz, nasıl tepkiler verdiğimiz, bunlar çok önemli. Şimdi burada diyor ki bak, aşk göklerin sadece bir köpük tabakası olduğu sınırsız bir okyanustur diyor. İşte gerçek aşkın derinliği çok başka bir şey zaten. Hadi bakalım. Kadehlerin yedilisi. Dünya uyuyan kişinin gerçek olduğunu hayal ettiği bir rüyadır diyor.
allak bullak, ben neyin içindeyim, ne yaşıyorum diyen sevgili yay burcu arkadaşlarım da var. Kafası o kadar çok karışık ki ben ne zaman doğru aşkı bulacağım, ne zaman kariyerimde doğru süreci bulacağım, gerçekten bir illüzyonun içinde miyim diye sorgulayan arkadaşlarımız da var arkadaşlar. Bakalım. Bizon ruhu. Ben bunun üzerine kart almak istemiyorum ama alacağım arkadaşlar. Şu desteği de çok merak ediyorum çünkü her açılımda kullanmazsam olmaz. Zengin evren hepsini verecek diyor sevgili yay burcu. Yani zaten burada senin sürecin çok güzel. Artık bir özgürlüğe gerçekten gitmek var yani. Arkadaşlar kartları görüyorsunuz. Yani akışı görüyorsunuz. Bakalım buradan ne gelecek diyelim. Bizon ruhu. Zaten bu ay bizon kullanıyordum galiba görsellerde de. Netlik elde etmek için alanını genişlet. Böylece önünde uzanan muhteşem geleceği görebilirsin diyor. Biraz sen de bakış açını bir değiştir. Hani şu an sıkışık olarak düşündüğün şey belki de sen serbest kaldığında, belki de gerçekten kendine odaklandığında, kendini şifalandırdığında, kendi yolunu çizdiğinde ne kadar yoluna girdiğini de görebilirsin yay burcu. Tabii herkesin bireysel süreçleri çok farklı ama sen kendi akışına gittiğinde bir şeyleri ne kadar düzel, ben bunu sorun etmiştim ama aslında hiç gerek yokmuş gibi farkındalıklar da yaşayabilirsin diyor. Ve güzellik. Her şeydeki güzelliği, aşkın, bir gülümsemenin güzelliğini, aşkın güzelliğini ama her şeyden önce kendi güzelliğini gör. Ve hazine, bu son kart arkadaşlar. Aslında bu yoktu, içimden geldi. Beklemediğim bir anda, bakın burada da bizon ruhu vardı. Zaten görsellerde bu ay bizon kullanmak istedim nedense. Hepimize nasip getirsin, bereket getirsin. Bizon ruhunda ne söylemişti? Zengin evren hepsini verecek demişti. Aslında ben bu ayki görseli oluştururken de bu kart benim gözümün önüne geldiği için dedim hani bizon koyayım. O kartı çok seviyorum hayvan ruhu destesinde. Beklemediğim bir anda şans seninle olacak. Her şeye sahip olduğunu hissedeceksin. Çok hayırlı bir zaman diyor. Her şey güzel, kalbine göre olsun. Şimdi destenin altında arkadaşlar şu iki kartı bakın şimdi. Bakın şimdi bunu da alacağım. 3 tane daha geldi. Hatta şunu da alacağım. Çünkü burada bak şimdi hayda. Bunları arkadaşlar, bunları hızlı hızlı okuyacağım. Bak şimdi. Bu yolda devam etmek için koşullar güvenli değil. İzin ver evren her türlü dengesizliği düzelsin. Şimdi bakın destenin altında gelen kartlar. Aslında sadece şunu alacaktım. Gerisini görünce o kadar çok birbiriyle bağlantılı ki. Şimdi bak, birisine karşı enerji dolu bir bağ hissedeceksin. Ona güven, onun arkadaşlığı pek çok nimet getirecek. Bazılarınız aslında bu yoktu, aklıma düştü. Aslında bu yoktu, kalbime düştü gibi şeyler yaşayabilirsiniz. Bu bir dostluk da olabilir arkadaşlar. Şimdi bak, diyor ki hayat hikayende bir bölümü bitirdin ancak hikaye daha bitmedi. Yeni bölümün açılması için bekle ve hikayeyi sonuna kadar götür. Tamir edilmeyecek şeyleri düzelt. Bakın son söylediğim kelimeleri desteklediği için bunları aldım. Onu aldım, o gözüme çarptı, onu aldım. Tamir edilmeyecek şeyleri düzeltmeye çalışarak kendini yorma. Yeniden başlamak için şans senden yana. Ve asıl almak istediğim kart buydu. Özgürlük olmadan özgünlük olmaz. Bırak ruhun uçuşa geçsin. Zorun kolaylaşsın sevgili yay burcu. Hepimizin zoru kolaylaşsın. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.